Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si Badia, si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, Bapa. Ngejap kami rusur perkuah ras lias ateNdu, i bas Kam enggo nemani kegeluhen kami si tep-tep wari. Seh pe i bas paksa enda, Bapa, oa kami banci pulung i rumahNdu si badia enda, emkap ate kami guna mengketi kerna kebaktin kami, Bapa. I jenda pe ertoto kami kerna kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Bapa, emkap kerna song leader ras operator si memandu kebaktin kami enda, Kam si mimpinsa, Bapa, gelah banci erdalan sentudu ras peratenNdu saja. Tole, Bapa, ertoto kami kerna liturgis kami si mabai kebaktin enda, pasu-pasuNdu persikapen si enggo ibahanna, Bapa. Gelah arah persikapen si enggo ibahanna, banci perdalanen kebaktin kami enda pe erdalan alu mehuli. Terkhusus ertoto kami nandangi pandita kami, si nggeluh nari nehken kataNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu dage persikapen si enggo ibahanna, Bapa, gelah arah kata si isehken pandita kami enda banci tangkas man kami kerina, banci pe jadi ciken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Jenari, Bapa, kerna kebaktin kami enda, iendesken kami ku adep-adepenNdu, i bas pemena nari, pertengahen ras pendungi, badiakenNdu perpulungen enda, Bapa. Alemi kami bas kerina kekurangen kami, reh kami arah Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari si bengketi kebaktinta, perlebe sibegiken kata pengalo-ngalo. Salom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen i bas jabunta sekalak-sekalak. Tetap sijaga kesehatenta ras siikuti protokol kesehatan si enggo ituturken pemerintahta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. I bas pandemi COVID-19 enda kita langa banci jumpa i bas kebaktin Minggu i Rumah si Badia. Janah arus denga kita erbahan kebaktin Minggu i bas jabu-jabunta. Tapi labo erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras ersembah man Tuhan. Mari sitotoken kerina senina turangta si sangana sakit i bas pertoton sapatta, gelah Tuhan mereken gegeh man kekelengenta enda. Momo i tengah-tengah runggunta banci sibaca i bas WA si ipeseh sekretaris runggunta. Gundari sibengketi kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda sibengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erbahan selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nempa kita guna ngusih pendahinNa lako njagai dingen pekena-kena doni enda tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Sibengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nempa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari sipuji Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 298 ayat 1 bage pe si peduaken. bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak si mejingkat cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 255 ayat 1 ras 2. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe berat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Geluhta babo doni la kal deka, ola min kita nggit nila, gia ncubai setanna si nggera, Juru Selamat erbanca kita pula. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si lenga lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekenakenna doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahin si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 203 ayat 1 ras si peduaken. Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekenakenNa doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempasNa? Pusuh ras perukuren si kuga nge ndia idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kita kiniteken si tutus jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? IdapeteNa ndia pusuh ukur si tetap, ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah ende-endenta nomor 436 ayat 1 seh 2. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meruat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sesapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap tingkahku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sesapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap tingkahku. Pengalemi dosa, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi, alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 184 ayat 1 ras 2. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Pengerana 5 ayat 18 seh 20. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayaken e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndumi pusuhna alu keriahen, gelah ula aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, pujin ras pengataken bujur tetap ipersembahken kami man baNdu. Ras malem kal ate kami, Bapa, anem gia kondisi kami lit i bas kondisi si khusus sehubungen ras virus COVID-19. La kami banci jumpa pedempak ayo i rumah pertoton bagi si enggo-enggona ilakoken kami, Bapa. Tapi pedauh-dauh gia ingan kami tading. Sada kap ukur kami, sada ketehen ate kami mpermuliaken Kam. Arah kebaktin minggu kami enda, endesken kami man kemulianNdu saja, Bapa. Bujur banci aloken kami si gegeraken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kal kami banci ndengkehken Kam, i bas Kam ngerana i dur Pustaka Si Badia nari renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren KataNdu e, ngalokenca jenari nambahken ku pusuh, makekenca i bas kegeluhen kami, segelah alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, dingen sebagai anak-anakNdu jadi me kami aron ni Dibata i bas kami ndahiken dahin kami i tengah-tengah kegeluhen si ibereken Kam man kami i bas doni tinepaNdu enda. Mari pedauh Kam ukur kami si la ngena ate ras kerina si ngganggu kami. Ngeranalah Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta en. Umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 16, ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul 16, ayat 11 seh 15. Mari sitengeti Kata Dibata si jadi perikop khotbah enda, bagenda kap isuratken. Judul perikop, Lidia si ringan i Pilipi, tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku Pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau. Sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, terkhusus man bandu kerina kekelengen kami, anggota perpulungen GBKP i GBKP Runggun kilometer 7 Padang Bulan enda. Malem ateta dingen sangap kal sikerajangenta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, erdibataken Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta. Engkai maka isingetken kami e? Sebab Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta e, sitandai me Dibata si nepa langit ras doni ras kerina isina. Janah adi nulih kita kentisik uga Dibata nepa langit ras doni enda, maka tep-tep bagin Dibata njadiken langit ras doni ndai. Adi bas kitab Kejadin, adi wari perwarina sicidahken, maka wari enda jadikenna dung se itatapna mehuli. Pepagina ka jadikenna enda, enda, enda ka itatapna mehuli. Peteluken pe mehuli, peempatken pe mehuli, pelimaken pe mehuli, peenemken, kenca dung manusia itepa sentudu ras tempasna, malah iberekenna predikat yang sedikit berbeda, e me tuhu-tuhu mehuli, sungguh amat baik. Terjemahan si dekah, merandal mekelek. Ertina kai senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus? Maka Dibata si nepa langit ras doni e erdahin, ndakiken dahinna alu serta. Ya, mungkin la pake bahasa manusia terencana dengan baik, tapi pasti sitangkap bage me Dibata ndai erdahin, ndahiken dahinna. Tapi si pasti, alu kerina si ilakoken e, dia berkarya, ia bekerja, tep-tep pendahin e ilakokenna alu mehuli. Dingen ulihna pe mehuli, malah terakhir merandal mekelek. Kai pentingna enda ilumbaken lebe, sope kita terdauhen ngerana senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus kerna perikop khotbahta e? Sebab Dibata si sembah kita e me, e me si mereken hakekat man kita tinepana si muliana kal, e me hakekat bekerja. Kalak Kristen tahu benar, maka ngatakensa nina, "Aku bekerja karena Bapaku bekerja." Perban Dibata si kusembah e erdahin, e maka aku erdahin. Alu bage, hakekat erdahin ndai, e kiniulin kemulian si bereken Dibata man banta manusia senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, anem gia la terpersoken seh paksana manusia ndabuh ku bas dosa, lit kalimat berubah sitik kerna pendahin ndai, alu ngatakensa, "Curcur panasndu ndarami nakanndu." Si ngatakensa maka kepeken dahin e enggo di bawah hukuman, di bawah kutuk. Tapi selah si pegedang, sebab terpuji Dibata i bas surga si meganjangna, i bas penebusen Kristus Tuhanta i kayu persilang, kita enggo itebus jadi anak-anakNa, sebagai anak-anak Dibata, dipulihkanlah kita. Bagi tinempa si pemena ndai, anem gia memang rikutken kesaksin Paulus i bas suratna man perpulungen Epesus, tetap denga ka kita dalam proses pendewasaan ke tingkat yang sempurna. Tapi senina surang, kita mulih, maka pendahin e, dahin e bukan kutuk, tapi justru kiniulin, kemulian si ibagiken Dibata i bas dirina nari man banta manusia. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka kalak Kristen ermeriah ukurna adi erdahin. Kalak Kristen sangap kelakapna adi ia erdahin. Kalak Kristen tidak pernah mengutuk pekerjaannya. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tidak pernah bersungut-sungut. Terlebih-lebih, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, silumpaken kami man banta, kita si mewarisi teologi Calvin kerna kerja, kerna dahin enda, kepeken Calvin tidak membagi profesi manusia itu, profesi sekuler dan profesi rohani, tidak. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lang, la ibagi pendahin jelma enda, pendahin sekuler dan pendahin rohani. Adi jadi pendeta, pendahin rohani. Adi perbinaga, dahin sekuler. Adi menjadi politikus, dahin sekuler. Adi jadi kontraktor, dahin sekuler. Tidak. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kepeken, i bas kerembakenta ras Dibata, dahin ndai ibereken man banta sebagai kemulian kiniulin Dibata ititipken bas dirinta, e maka dahinta e adalah pendilo Tuhan. Alu bage, kerina kita i bas dahinta e, itu panggilan Tuhan. E pendilo Dibata, e maka ula kal siakap, ia adi pandita ia, e lebih ndeher ka ras Dibata, asangken perbinaga. Adi pertua ia, adi pandita ia, deheren ka ia ku Dibata, asangken perjuma. Tidak. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jarak dauh dekatna e ras Dibata, bagi kata si pemena ndai, e me sejauh mana dia mengamini pekerjaannya itu adalah kiniulin kemulian si ibereken Dibata dalam tugas panggilan si ibereken Dibata man bana. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, enda perlu kita memahami kebayaken teologi si ialoken kita i bas Bapa Gerejanta nari. Tidak ada pekerjaan sekuler man kalak Kristen. Semua itu adalah panggilan Tuhan. Senina surang i bas kekelengen. Maka perjuma, ngataken bujurlah man Tuhan. Bujur Tuhan, idilondu aku perjuma. Alu enda me aku ndahiken dahinku jadi teman sekerjandu. Untuk ncidahken buah si iberekenndu arah sinuan-sinuanku untuk kudistribusiken man kalak si deban. Kita menjadi teman sekerja Allah. Bukankah itu visi misi GBKP dengan warganya? Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi kita perbinaga, mengucap syukurlah. Bujur Tuhan, idilondu aku jadi perbinaga. So aku jadi perbinaga, jadi teman sekerjandu aku, mbagiken kebutuhen jelma manusia enda. Gelah ulanai latih sakatna kidaram, janah banci mbue waktuna igunakenna ka, ndahiken dahinna, nehi pendilondu. Bage sisambung kerina senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dahin-dahinta sisambung kerina dengan utapan tadi, "Bujur Tuhan, idilondu aku si enda. Bujur Tuhan, idilondu aku si enda. Alu e aku jadi teman sekerjandu untuk melakukan pekerjaan sue ras perhatianndu jine." Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, erpalasken si e, tapi sitik kal, sitik intermezzo, sisipen man kami i je. Bagenda ka, tambahan nge senina surang i bas kekelengen. Engkai maka tambahan ning kami? Ndai enggo sicatatken bahwa bage me siangkai kita i bas GBKP ndai rikutken kata Dibata si dalami Bapa Gerejanta sasa genduari pe sialoken denga i, maka kerina profesinta itu panggilan Tuhan. Itu panggilan Tuhan. Tapi hati-hati kita senina surang i bas kekelengen Tuhan. Engkai? Hati-hati ninta maksudta bahwa perikop khotbahta kari ngerana e, kuga Paulus, uga Lidia, ndahiken dahinna Paulus perberita si meriah, maksimal dia bekerja. Maka dia sudah bisa mengklaim, "Enda bertinku nari ke enggo ipilih Tuhan aku guna suruh-suruhenNa." Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lidia, berkualitas pekerjaannya maksimal dikerjakannya, seh maka erbuah, maka dia bisa mengklaim bahwa, "Oh, Tuhan panggil aku." Tapi, maaf, renungen ndai pe kusingetken intermezzo enda, erjuma kita. Si suan jaung la pernah rani. Si suan page la pernah rani. Si suan kai pe la pernah berhasil. Nina pandita, tugas panggilan Tuhan, ininya panggilanku ninta si empet lalap termentara. Jangan-jangan Tuhan memberikan talenta, potensi yang berbeda dari yang kita geluti hari ini. Maka perlu kasih kaji, maka nggeluh rembak ras Dibata, tutus i bas pertoton, gelah itugu-tuguna kita alu kesahna e, kai dage pendahin si payo e, ertina dua, mentok i je. Jadi, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, nampati kita banci piga-piga cataten banci. Jadi, bas dahinta e, lanai lit rasa kelegaan, keriahen ukur ndahikensa, jenari la kabo lit i je sidat kita kepuasen dalam tanda petik, senina surang, i bas kekelengen Tuhan Yesus, ras labo ka lit sidat kita je pencapaian apa-apa pun, perlu ka merenung. Perlu ka merenung. Ertoto man Dibata, ercakap-cakap ras kalak si nggeluh rembak ras Dibata, uga nge enda dahinku enda. Gelah ula ka keri mentok kita ku bas kalimat si ndai, ya semua pekerjaan, ya panggilan Tuhan kok, tapi enggo kita la muit-muit je pe, si genggen je lalap, senina surang i bas kekelengen Tuhan, itu satu perenungan yang lain, senina surang i bas kekelengen. Engkai? Dengan kacamatanta si genduari, invokasionta si baca bagenda. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna invokasionta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, enda pe perlu kita metenget. Ya, tempa-tempa i je orientasinta, orientasi hasil. Sebenarnya tidak. Kalak Kristen erdahin tidak berorientasi hasil. Anem gia ulihna banci dalam tanda petik menjadi alat evaluasi man bana. Engkai e? Ndai enggo sibuka renungenta. Uga Dibata nepa langit ras doni tiap wari, pada akhir pekerjaannya ia natapsa mehuli. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, dahin si dahiken kalak Kristen, ulihna mehuli. Ulihna mehuli. Ise erbahansa mehuli e? Dibata yang maha baik, yang punya sumber kebaikan tadi. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, anem gia i jenda, adi dekahen kam medem musil me kam, kalak mejingkat cukup me nakanna, tempa-tempa mejingkat e guna ndatken nakan, tidak. Tidak. Kai e? Mejingkat e senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, itu adalah hakikat kerja yang kita warisi i bas Dibata nari. Adi e sidalanken, siamini, siayuken, pasu-pasu Dibata i bas geluhta, e nge. Tapi adi malas kita, maaf, adi malas kita, berarti sitolak hakikat Dibata erdahin alu mejingkat. Berarti kita tidak menyediakan dirinta nggeluh i bas pasu-pasu si bahanna. Sitik kal bagenda, gelah sipahami senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ise kin si pemenana kal manusia erdahin bas doni enda? Adam. E manusia si pemenana erdahin. Ndai enggo icatatken, tinepa Dibata dung ijadikenna merandal mekelek, tak ada yang kurang. Erdahin je Adam. Erkai nari e. Lanai lit man tambahen. Lanai lit man kurangen, senina surang. Ertina kai? Tuhan sudah membuat cukup sempurna. E maka labo ban pendahin Adam, maka ersikapna doni enda tidak. Sebab Dibata enggo ngelakokensa merandal mekelek. Tapi usahai, njagai. Adi usahai reh meningkatna pe kapen. Njagai paling tidak la ercedana. Silang-langna konsisten. Sitik merenung kita genduari. Doni tinepa genduari enda gua nge banding ras tinepa Dibata. Mula-mulana merandal mekelek denga nge genduari. Jangan-jangan gagal manusia njagai ras ngusahai. Njagaisa pe lang, lebih ngusahaisa. Aturen ngusahaisa makin lama makin baik. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ertina kai dage maka kepeken hakikat mejingkat ndai adalah mengani perhatian Tuhan, njagai kiniulin Dibata, paksa njagai kiniulin Dibata ndai, paksa njagai kiniulin Dibata alu kinijingkaten, dinikmatilah kesempurnaan ciptaan Allah perdiateken. Bas kitab Kejadin, semua sudah dicukupkan Tuhan kebutuhannya. Adi soge gereja, adi rubia-rubia si bagenda, enda panganna. Adi rubia-rubia si bagenda, enda panganna. Adi perik bagenda panganna. Adi nurung enda panganna. Adi jelma enda panganna. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Si ncukupken pangan Dibata. Dibata ncukupkensa. Jadi, sekali lagi, kita tidak berorientasi hasil, tapi erdahin mejingkat e ngayuken pasu-pasu Dibata. E maka, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, malas erdahin, anang zaman genduari enda bukan lagi pembahasan yang penting kali ini, sebab enggo mejingkat kerina jelma, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi perlu sitangkap bahwa malas erdahin labo saja erbansa musil ladat nakan, tidak. Tapi justru berada pada hukumannya Allah. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Labo saja ladat ulih, tapi pe mersoken hakekat si bereken Dibata man bana. E maka Paulus man perpulungen Tesalonika lit ngatakensa nina, "Si la erdahin ula bere man." Kenapa? Karena orang yang tidak bekerja itu, e me kalak si mersoken kegeluhen. Sebab kegeluhenta enda bas Dibata nari, Dibata si kusembah erdahin, maka aku erdahin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka si la erdahin, ula bere man, tapi ula kai kira la senta kali ka orang tuanta ka enggo, ia 120 tahun umurna rumah, kam nande, lanai bo kam erdahin, ula kam man, bukan itu. Sebab pendahin si bereken Dibata ngergaken kegeluhen manusia. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kalak si mejingkat erdahin, e me kalak si erkemalangen man Dibata. Si mereken hakekat kiniulinna ndai dalam bentuk kerja itu. Bukankah kerja itu tadi kiniulin kemulian Dibata si bereken? E maka kalak si erdahin mejingkat, em si erkemalangen man Dibata. Sitik cataten, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kalak si erkemalangen man Dibata, pemasmur i bas kinigermeketenna naksikensa secara puitis, bahasakensa nina, "Sangap kalak si malang man Tuhan." Salah sada kesangapen ada ibegikenna, gambarkenna i je maka, "Sangap kalak si malang man Tuhan, ipanna me ulihna latih." Janah e ka si bas ogenta ndai, pengerana ndai, senina turang i bas. Ipanna ulihna latih. Aku suruh kugero-geroken kata-kata enda, soal inget jelma latih, la rulih, la terpanken, e kurang sangapna. Lit jelma latih rulih, lit ka dalanna la terpanken, e pe kurang ka sangapna. Lit jelma latih, so e hakekat Dibata, rulih, terpanken, em si sangap. Lit jelma la latih, rulih, pankenna, em si naik kolesterolna, senina turang, naik gula darahna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sangap kalak si malang man Tuhan, mejingkat. Itu hakekat. Apapun pekerjaan kita itu, kita cintai, setia kita, mejingkat dahikensa. Dengan itu kita menyatakan erkemalangen man Tuhan. Tuhan mengizinkan manken ulih latih. Bukankah tadi bas ogenta ndai si kutip pengerana? Unik senina turang, kai maka unik? Pengerana bukanlah kesimpulannya nggeluh enda sia-sia. E ka kesimpulan kitab si Pengerana. Tapi ternyata ia pe ngatakensa maka, sangaplah kalak si banci manken ulihna latih, ras adi lit ndatken kesempatan ngaloken kebayaken, e kap si kerajangenna. Luar biasa. Senina turang i bas kekelengen. Kita lebih jauh memahamisa e. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kalak si malang man Tuhan, ipanna ulihna latih. Ipanna ulihna latih. Jadi latih la rulih, ini perlu dikaji. Perlu dikaji, perlu igargari terahun. Kenapa la rulih? Ndai enggo sicatatken bahwa payo kerina profesi panggilan Tuhan, tapi jangan-jangan bukan sebenarnya di sana panggilan kita. Perlu merenung, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nah, payo kita la berorientasi ulih, tapi adi la lit ulihna kai pe, ya, anem gia la siayaki, Dibata merekensa, tentu perlu merenung senina turang i bas kekelengen Tuhan. E dage kesangapenta sebagai anak-anak Dibata. Alu bage, perikop khotbahta mereken dua teladan luar biasa hal bekerja. Paulus CS dan Lidia, si tukang uis, erban uis ungu rupana, senina turang. Paulus, dulunya dia dalam tanda petik adalah pejabat Sanhedrin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ahli Taurat, golongannya disegani, ditakuti. Tapi ternyata dia melihat panggilan Tuhan. E me paksa itangkap, janah ijadiken ia perberita si meriah. E maka kita metenget megermet i bas perlinen kegeluhenta enda ndai, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, jangan alergi berganti profesi, kalau i bas pegerembakenta ras Dibata, si gejap Kesah Dibata erdahin, negu-negu kita guna ndahiken dahin si deban. I ja kita banci jadi aron Dibata. Bertahan kita i jenda la jadi aron Dibata, perlu ertoto mbages, gelah Kesah Dibata yang negu-negusa. Paulus, sebelum Paulus, Saulus. Ada profesinya. Ia pejabat. Senina turang i bas kekelengen. Tapi Tuhan panggil untuk yang lain. Guna kai? Perberita si meriah. Kai si jadi? Hakekat Dibata ndai i bas bereken, i bas Dibata mberekensa kesempaten erdahin man bana perberita si meriah luar biasa. Tutus malah dicatatkan sana tengteng la tengteng waktuna ipemberkenna berita si meriah. Jenda perdiateken tantangan luar biasa. Tantangan luar biasa. Bas perikopta kal adalah kesempatan. Sekian wari kapal naik kami, piga-piga wari ngadi je, dia manfaatkan. Senina turang i bas kekelengen Tuhan. Ertina uga Paulus tekunnya dalam pekerjaannya. Ya, adi banci kataken profesi lang jadi pandita labo kuakap profesi kal e, senina turang i bas kekelengen. Tapi bage me pendilo Tuhan man Paulus ndai, meritaken berita si meriah. Tak ada waktu yang tak digunakan sedemikian rupa. E maka percuma ia, adi payo kin je pendilo Tuhan man bana, lit kap paksa-paksa mau nadi tak-tak si nai si ban turi-turinna, linga paksa-paksa nai dung pendahin, dung suan misalna. Makai pe labo lit dahin isabah i juma e, adi enggo dung suanen isabah situhuna. Kai-kai pe la. Tapi adi memang kin hakekatnya seorang perjuma, enggo dung pe suanen e pe, terang wari e, ndokunen sabah kundai tena kin nge. Senina turang i bas. Meriah akapna, bukan beban. Maka adi enggo beban siakap dahinta, pe sekali nari perlu sirenungken, senina turang. Karena bagi kita hari ini, pekerjaan itu bukan lagi kutuk, tapi berkat. Maka adi la siakap meriah ndahiken dahinta, enggo perlu kita ertoto ka mulihi, pindo Kesah Dibata negu-negu kita, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Atau perlu beretreat i bas kegeluhen enda, gelah banci kita mencintai profesi di mana Tuhan panggil kita untuk menjadi teman sekerjana. Paulus. Maka jumpa i je, daramina rumah pertoton. Situhuna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bicara ngeles ate Paulus, sudah cukup alasan. Enda pe ban la terterusken kapal nge maka bang ngadi jenda, adi terus kari seh pagi beritaken. Adi ngeles atena. Enggo kap nde darami kami rumah pertoton la lit. Melange ate Tuhan kami erberita, kalau mau ngeles bisa. Tapi ternyata tidak. Inilah orang yang menyadari panggilannya. Senina turang i bas kekelengen. Dia tidak ngeles. Adi roh erdahin kita. Karyawan kita si totoken wari e udan bade min, gelah ola ku kantor, gelah ola ras si debanna adi bage pertotonta. Covid enda sangap ka siakap man banta, man banci la ku kantor la erdahin. Adi sangap ka siakap man banta, ban Covid enda. Perlu dipertanyaken, senina turang i bas kekelengen Tuhan. Meriah siakap, ya. Maka Paulus, la lit rumah pertoton, cukup alasan bisa ngeles. Nggak ada tempat berdoa, Tuhan. Makanya kami tidak memberitakan Injil-Mu. Bisa. Tapi bukan. Maka jumpa ras peribinaga. Erbelas ia. Dahinna. Itu mencintai. Maka ketandan jelma enda. I ja ia idilo Tuhan. I bas pendahin e ia ndai enggo sibelasken. Aron Dibata ia ndahiken dahin e. Kedaten ia rembak ras Dibata. I bas ndahiken dahin e. Senina turang i bas kekelengen. Paulus. Maka la ateta mamang. Ya, luar biasa. Dibata ncidahken pasu-pasu man Paulus, ulih pendahinna. Maka catatkenna, "Kai kin upahku," nina, "upahku e me ndahiken dahin, pembarken Berita Si Meriah." Itu upah. Enda pe perlu sigarisbawahi, kai kin upahta? Adi erban cendol kita, gua kene man si nginem se kene tidak. Adi erban cendol kita, sitambah ka hiasenna, gelah jilena ia, naik hargana, man ise, man si erban se, kalak ndai me tambah nge ergana tukurna. Senina turang i bas kekelengen. Maka pendahin pe, tempa-tempa nge man kalak buahna, tidak. Man banta nge si paling utama. Paulus itu, upahku e me kap bas aku ndahiken dahin e. Senina surang i bas kekelengen Tuhan. E maka ada kelegaan, ada sukacita ndahiken dahinna. Lidia, Lidia. Luar biasa, tercatat maka zamannya perbidaga uis ungu itu adalah saudagar yang sibuk. Saudagar yang sukses secara ekonomi, bisnis. Tentu mbue kal si erdahinna pe si harus iaturkenna. Tapi ternyata inilah catatan. Buat orang yang menyadari pekerjaan itu datangnya dari Tuhan, takkan pernah pekerjaan itu menjadi penghambat untuk menyatakan persekutuan dengan Tuhan. Catat, senina surang, i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kuta megati cataten enda, dahin teka si ban abad alangen, jumpa ras Dibata. Itu perlu dipertanyakan, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Dahin bukan alasan untuk tidak menyatakan persekutuan dengan Tuhan. Malah itu menjadi kesempatan untuk bersekutu dengan Tuhan. Ndahikensa kita ersada ras Tuhan, ada momen secara khusus bagi Lidia ndai, sediakenna waktu megiken kata Dibata. Senina surang i bas kekelengen Tuhan. Alai bage gelah sieteh i bas kegeluhenta enda, pendahinta enda. Ya, adi pendahin enda pe ibadah, kan itu istilah orang Kristen. Pekerjaan itu juga ibadah. Jadi bage lanai ku rumah pertoton, beribadah nge aku tiap wari. Senina surang i bas kekelengen Tuhan, ya. Dahinku enda pe ibadah nge. Nah, ini juga perlu jadi catatan man banta senina. Bukan seperti itu. Pendahinta bas Dibata nari, adi bage pendahinta erbahansa reh terihdahna kerembakenta ras Dibata. Lidia bage, malah kalimat terakhir tadi secara luar biasa. Nina, adi kin enggo kam ngaku janah saksikenndu, tek kam maka aku enggo tek man Tuhan Yesus. Lit rumah si kubangun arah pencarinku me bage me, si kutukur ndube arah pendahinku erbinaga uis ungu. Lit je kai-kai tah pangan inemen, lit je fasilitas ingan ngadi-ngadi, lit i je ingan istirahat. Adi kam enggo tek, maka aku enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pendahinna ndai, ulihna ndai, ncidahken keleng ate Dibata. Itulah persembahan yang benar. Bukankah persembahan yang benar adalah endeskenlah geluhndu jadi persembahan si nggeluh man Dibata? Adi bage, bukan apa yang kita masukkan ke durung-durung, tapi geluhta e persembahan. Geluhta e apai? Pekerjaan kita tadi. Dan seluruh eksistensinta, pekerjaanta, ulihta ndai sigunaken guna jadi aron Dibata. Maka, tanpa ikut ngerana, erkhotbah, ngajar kerna kata Dibata, tapi Lidia sudah mengambil porsinya untuk memberitaken Berita Si Meriah. Paulus sudah mengambil porsinya untuk memberi menyemangati Lidia, ngejapken pasu-pasu Tuhan i bas dahinna. Alangkah indahnya, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ndiko ulina penggangkan si bage rupana. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata Dibata si ertemaken erdahin ras ersembah. Tentu lanai siakap mesera ngantusisa e. Dahinta ibadah, ulih pendahinta i bas kerembaken ras Dibata, si nanami guna kiniulin kegeluhenta kemulian Dibata, kiniulin kalak si deban. Janah i bas bage sicidahken kerembakenta ras Dibata, ras kalak si deban ngejapken pasu-pasu, kedapatenlah maka dalam pekerjaan kita, dalam profesi kita, i bas dahinta e kepeken kedaten, kita me teman sekerja Allah, teman Dibata erdahin, erjuma kita teman Dibata erdahin guna ncukupi keperlun kalak arah buah sinuan-sinuanta. Erbinaga kita, teman Dibata erdahin kita guna mbagikensa keperlun kalak, anem gia tentu nukur ka nge ia, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage ka i bas dahinta si deban, sambung saja semua. Semua itu adalah kesempatan kita menyatakan, "Aku me aron Dibata guna maba pasu-pasu i tengah-tengah doni enda." Mejuah-juah, selamat ndahiken dahinta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, janah terkhusus sitik kal isambung kami kondisinta genduari enda. Mungkin kita dibatasi ruang gerakta renanken aktivitas tapi banci terbatas. Tapi ndai enggo icatatken, doni enda ras kerina tinepana Tuhan jadikensa. I bas sijadiken Tuhan e enggo cukup kerina, janah i je me berena Adam beraktivitas. E maka, sesuai dengan ruang waktu, ruang gerak, potensi si lit bas kita, em si persembahken man Tuhan. Adi bage masa Covid enda, la ka bo si pake medem-medem terus rumah, tidak. Tapi maksimal ka di ruang gerak, ruang waktu yang bisa kita tempatken itu secara berkualitas. Jadi aron Dibata kita di niram bunga kin niram bunga, nuan bayam kin nuan bayam. Aku enggo ka kucubaken nuan kangkung bas pot pe. Enggo ka kurani senembas senina surah masa Covid enda begitu kira-kira. Ertina setiap saat kita gunakan sengaja. Adi bage lanai banci lang. Terpuji gelar Dibata, malem ateta, erdahin kita, dem alu keriahen ukur, si nanami kiniulin Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami, Tuhan. Maka luar biasa kemulian kiniulinNdu ibereken Kam man kami. E me, i bas kami ndatken kesempaten erdahin, ngayuken tempas, ngayuken hakekat, ngayuken kiniulin ras kemulianNdu si ibereken Kam man kami. E maka dahin e labo kap kami beban, tapi kesempaten man kami guna ncidahken kami temanNdu erdahin bas doni enda, Bapa, guna maba pasu-pasu, rikutken bagin kami sekalak-sekalak. Janah i bas si e malem kel ate kami erdandanken si e ncidahken kami erkemalangen man Tuhan, banci kami ermalem ate ermeriah ukur ka gari paksa pe. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguna-nguna nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunolah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalas kata Dibata si ngatakensa, "Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man bandu, jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa." Dage, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ate Dibata. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 343, 343 ayat 1 ras 2. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, mere man Tuhan. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga. Anem gia kondisi kami kondisi khusus. Terbatas ruang gerak kami, waktu si banci ipakeken kami. Tapi i bas ketutusen ate kami, ncidahken maka kami enda aronndu jine, i bas ndahiken dahin si banci dahiken kami tengah-tengah geluh kami bas paksa enda pe. Tangkas tergejap man kami, Bapa, perulihen kalak si malang man bandu nanami kami pasu-pasundu. E maka la kami lupa ngataken bujur arah persembahen kami. Terpuji Kam, Tuhan, jadi enda kiniulin gerejandu guna persadan kesaksian pelayanan. Janah erpengendes kami tole ku adep-adepenndu. Kerna kegeluhen pribadi kami, jabu kami, usaha kami, dahin kami dage. Tutur liasi tegu-tegu babai kami gelah alu dem keriahen ukur semangat mejingkat ertanggung jawab kami ndahikensa. Je saksiken kami tuhu kami erkemalangen man bandu. Semaka arah dahiken dahin e tergejap kerembaken ras Kam. La banci rang perulihen kami, Bapa. Simpar kami. Sebab kami idilo labo saja guna ipasu-pasu, tapi jadi pasu-pasu. Tesen kami ku bas tanNdu, Tuhan. Kegeluhen pribadi, jabu kami pe usaha kami ras si deban kerinana, tiri sangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Terlebih bas kondisi-kondisi si bagenda, ajar kami guna njagai kualitas kegeluhen. Janah bere kesehaten man kami, Bapa. Pedauh kuasa-kuasa si ilat, kuasa jahat, kuasa pinakit bas kami nari. Bagem ketedehen ate kami, Bapa. Pasu-pasu Kam asa kerina usaha si lakoken kami guna meningkatkan kualitas kegeluhen kami, termasuk bas kesehaten kami pe. Alu bage kami banci mbaba pasu-pasu termasuk soal kesehaten. Labo kami mbaba pinakit alu la njaga kesehaten diri kami seh maka jadi media penularen virus COVID-19 umpamana. Tapi kami justru jadi kalak si menyetop penularen virus COVID-19 enda. Dasen kami ku bas tanNdu, Bapa. Jenari bas paksa enda, secara khusus tentu ertoto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu. Tedeh kel ate kami, Bapa, terulin banci lakoken kami. PendiloNdu nandangi gerejaNdu, persadan kesaksian pelayanan. Anem gia tek kami la ngkurangi ukur kami guna mpermuliaken kami bas paksa-paksa genduari enda. Tapi la terigen matandu ketedehen ate kami, kuga banci kami ngelakoken pendilondu e alu maksimal, Bapa si ni Surga. Nimai-nimai si e, ajar kami guna ngasup njaga kualitas ibadah kami, anem gia kami i rumah, baik ber-PJJ, ber-PA, bage pe berkebaktin Minggu. Tapi tuhu-tuhu igejap kami Kam si ipermuliaken kami, aloken kami kata ras pasu-pasundu, o Bapa si ni Surga. Pasu-pasu Kam kerina kemahen-kemahenNdu, runggun gereja kami khususna, runggun pandita kami bas runggun kilometer 7 enda, guna ngaturken pelayanan pembinaan dalam kondisi si bagenda rupana. Tentu ekstra si harus ilakokenna, Bapa, gelah terdemi kai si kosong pelayanan gerejaNdu i bas kondisi si bagenda rupana. Endesen kami kerina kemahen-kemahenNdu. Tentu bage me raduken teman-teman kami, gerejaNdu belang-belang doni enda, gelah pentar menyikapi si enda. Jenari totoken kami, gelah i ja pe gerejaNdu jadi saksi, usihen, teladan, i bas ia ndahiken dahinna, jenari maba pasu-pasu, terlebih i bas kondisi COVID-19 enda pe, penyemangat. Bapa si ni Surga, endesen kami ku bas tanNdu. La ketadingen totoken kami, bangsa negara kami enda, pemerintah kami, gelah erpalasken kebijaksanaan, banci buatna kebijaken-kebijaken si banci dalanken kami alu ras-ras kin rakyat Indonesia enda, gelah anem gia lit perbeben kami COVID-19 enda banci pedas dung, jenari imbasna pe mungkin secara perekonomian, ras-ras kami sitegu-tegun, sitatang-tatang, sampat-sampaten, seh maka la muncul keegoisen si bermuara ku bas perbuatan perbahan-perbahan anarkis ras si debanna kerina si nambah kegeluten. Tapi banci kami sitatang-tatang, sitegu-tegun, seh maka kondisi enda reh menahangna iakap kami ras-ras. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Jenari bas paksa enda secara khusus, totoken kami kalak si melayani di lapangan, orang-orang medis, bage pe pekerja-pekerja sosial, gugus depan, sehubung ras virus COVID enda, bereken gegeh, bereken kesehatan, bereken semangat ketetapen ukur dingen kawali ia, Bapa, raduken jabuna pe. Jenari bas paksa enda pe, totoken kami ka secara khusus anakNdu, kekelengen kami, kemahenNdu, pendeta kami, R. Keliat, si payo paksana isolasi ruang sakit, Rumah Sakit Adam Malik, janah rikutken rencana iumputi alu tindakan cuci darah. Tentu proses enda kerina, Bapa, e me meningkatken kesehatenna, nangtangi pinakit i bas daging tulang nari. E maka ipasu-pasu Kam kerina tambar tindakan perawaten si sehken man bana, janah man kemahenNdu pandita kami, bereken semangat ras ketetapen ukur, pulahi i bas keharun ate, kebiaren-kebiaren si la erketentun. Tek kami, Bapa, i bas pasu-pasuNdu sehat kemahenNdu enda. Raduken keluarga pe endesken kami ku bas tanNdu. Pulahi i bas keharun ate, tapi bere ukur erpengendes man bandu saja. Tentu radu ras si e totoken kami kerina teman-teman kami si lit mungkin terpapas virus enda. La gia singetken kami gelarna sada persada, Bapa. Tedeh kel ate kami maka banci pedas ia nangtang i bas virus enda nari, nangtang i bas dirina nari, janah banci ia beraktivitas rikutken batasen si ibereken man bana. Pulahi ia i bas keharun ate, jenari bereken tetap semangat ketetapen ukur. Tek kami, Bapa, jujurken Kam kesehatan man teman-teman kami kerina. Jenari Bapa si ni Surga, terpuji Kam kerna anakNdu kekeleng kami Nande Libra beru Ginting, si tetep paksa ibadah Minggu rukur guna kiniulin perdalan ibadah, alu ngelitken si pesikap, si pejile, si erbansa merim, alu rudang-rudang si persembahkenna tetep kebaktinna, Bapa si ni Surga. Terpuji Kam, Tuhan, kerna anakNdu si turah ukurna si bagenda rupana. Endesken kami ku bas tanNdu gelah jam Kam ia, bereken kesehatan, bereken kejuah-juahen, tentuna i bas ia ncidahken nggeluh tutus erdibata, erkemalangen man bandu, sue ras kataNdu pe la banci lang nanamina pasu-pasuNdu. Meriah iakapna i bas ersembah e pe, Bapa, ertambah-tambah kemalemen ate i bas kegeluhenna, dame pusuhna, raduken jabuna pe kerinana. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, terpuji Kam arah kegeluhenna. Bage me, Bapa, umputi kami, kegeluhen kami, bas kondisi bage rupana, kegiatan-kegiatan kami si debanna, alu tetap erpengendes ku adep-adepNdu saja. Kam cukupken kami kerina gelah kekurangen kami pe i bas kerina paksa-paksa, guna ncidahken kebayaken kemulian pasu-pasuNdu simpar. Terpuji Kam, Bapa, enda pingko-pingko, enda pertoton ras persembahen kami, si endesken kami ku Kam, i bas AnakNdu Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Mari sisehken perpadanenta i bas kita kebaktin enda. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 256, nomor 256 ayat 1 ras 2. ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si beda kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahiken dahin, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa, guna si aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Mari ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ersimulih kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu Bapa, meriah dingen malem ate kami bas kami kebaktin enda. I ja kebaktin kami enggo dung alu mehuli alu kai pe abatna Bapa. KataNdu ras pasu-pasuNdu si isehken kemahenNdu pandita kami, enggo ialoken kami. Pasu-pasu dage kataNdu enda Bapa, gelah banci ipakeken kami jadi ciken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe ertoto kami nandangi kerina si muat bagin i bas kebaktin enda Bapa. Bage pe song leader ras operator, Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken keriahen ukur man bana Bapa. Bage pe man liturgis kami, si enggo mabai kebaktin enda, Kam si masu-masu ia ras jabuna kerina Bapa. Bereken keriahen ukur, gelah tuhu-tuhu datca kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Terkhusus kami ertoto kerna kemahenNdu pandita kami Bapa, si enggo nehken kataNdu, pasu-pasu ia ras kerina isi jabuna Bapa. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu rejeki Bapa. Tambah-tambahi usuk kepentaren man pandita kami enda Bapa, gelah arah pandita kami enda pe banci ertangkasna usur kataNdu, janah erteremna pe usur jelma erkiniteken man baNdu saja Bapa. Jenari Bapa, i bas jam si kentisik nari pe kari sirang mulih kami bas rumahNdu si badia nari. Kam nehken kami ku tengah jabu kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga, lit i bas mejuah-juah. AlemiNdu kami bas kerina kekurangen kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Enda me toto sembah kami, reh kami arah Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas nda.